Hambai ma rwo chini media rokno belai kheno. Chwng tini first time chini E-rickshaw society ni wngwi chwng flag tisalaio 15 August tini ni Independence salno rwksawi, bara hat kotor, freedom amo salno rwksawi. Hingke obo hai kheno tabuk chwng flag rok tisabaikha, tisabaimani yagulo chwng kisa chini wngwi Khumulwng E-rickshaw society ni wngwi chamung distribution wngnai, abo hwnkhe chwng tabuk chini Kherengbar hospital o thangwi chwng borokno kisa chamung bo, tini hai salo chwng chini je aro patient tongnai rokno kisa distribution khainani bagwi thanglainai. Aboni bagwi chini joto society ni members rokno ang koinai norok tei saksa 8ta ni simi chwng kuthumnai. Norok sokpai baidi. Tei obo hai kheno sara Tripura ni chini joto NGO khai tongnai chini drivers rok tei chini joto Tiprasa rokno koinai tini hai salo chwng je mansak chini chukya borok rokno chwng free wngbo hwnphano, Bharat ha kotor yogo hwnphano chwng Tiprasa rok yoksama sal nuksa bagwi chwng tini hai salo chini joto Tiprasa rokno kaisa tei kaisa yak bai yak romlaiwi chwng chubachu khailaino phaidi joto Tiprasa rokno o chini Khumulwng E-rickshaw society ni phai khe kisa koimung. Hambai, aboni bagwi ang koino chini president kok thaisa thainwi sanani bagwi. Belai no hambai media rok. Chwng tini saimano tini 15 August. Bharat ha kotor tini British ni yakni phaikhe yokmani chwng saimano abo. Tini 80 years kakha yokmani sal. Haiphano chwng abo bo sio. Bharat ha kotor bai chwng jokhon merger agreement wngphuru hwnkha khe chini tini 78 years kao chwng je chini Tripura khai. Aboni bagwi chwng Bharat ha kotor yokmani chini chwngthai bara rok hwnkhe to chwng hamjakma no tongkho. Aboni bai phaidi chwng bwskang rogo teibo agulaino kwrwng kwrwng khai tamo khe chwng obono o je Bharat ha kotorni tongthokma chwng tongwi mano. Hwnkhe thaisung bo sakhinarkha chini secretary no belai kheno hambai ma rwo tini hai o salo je bwskangni tabuk je step namani je chwng hospital o thangwi chini mani patient rokno chwng mani bagwi abo belai kheno hambai chini secretary no. Chini secretary belai active ma sanai, tamni hwnba ba chwng omo hai khe kwbang phano chwng khlaibo tongo chini Khumulwng E-rickshaw Society ni toroftwi chwng kwbang jagao no samung khlaio. Aboni bagwi tini hai o salo bo je bini je o je bini secretary post no twinya je uansukmung, o uansukmani belai kheno hambai ang personally babe tei ani Khumulwng E-rickshaw Society ni president hisabe ang bono belai kheno hambai ma rwo. Phaidi chwng agulaino omo hai kheno kwrwk kwrwk chwng sudu gari simi chalokma baiya, chwng gari chalokhe sakno chwng kisa, tamoni sanai, kisa misa chwng chubachu bwkhang bo thanglaino, aboni bagwi chwng ja mansak chini tini driver rokni je chubamung tei chini je furnish tongma abo baino chwng kisa kisa khai je manmani chwng tini chubamung bwkhang thang tonglaio. Aboni bagwi phaidi chwng ang koinai omo hai kheno chini Tiprasa kwbangma tongo, tamoni sani NGO rok. Borok bo bwskango agwi phaina wngthung, kwrwk kwrwk khai. Chwng khoroksa khoroksa pal baksa khe bal laiano, bal lai khe se chwng bwskango agwi thangmano. Abono bagwino hambai, tei waisa ang hambai ma rwo chini secretary no, bini je o bwskangni samungno nasigwi bo samung khlai tongmani, aboni bagwi ani toroftwi ang belai kheno hambai ma yapharo. Aswkno ani kok. Boss nar. Chini media no raphiro. Chwng tabuk hospital o sokphaikha, chwng chini jasuk twi kisa misa chwng samung yapharkha, belai kheno tini kha tongthokjak ani. Ang president hisabe Somlai Rickshaw Society ni. Tei belai kheno hambai ma phiro teisa chini secretary no bini je nasikmung tei je bini bwskangni je nahamani, step rok nahamani abo belai kheno kaham. Aboni bagwi ang belai kheno paiphlai hambai ma phiro chini secretary no. Omo bo society ni bagwi bo teibo agugwi samung khlai tei, tei bo aguk thani kuno kebengmung khaiwi bini bwskango bachawi ang president hisabe bono thani. Aboni bagwi ang belai kheno tini tongthokjak. Tabuk chini oro advisor tongo, chini advisor bai khe kok sawi khwnaro. Aswk. Belai belai khe hambai chini Rickshaw Society ni president no. Bini belai khe bini bwkha tongthokjak. 80 years tini bai khe o sal India yoksama manmani sal Independent Day, 80 bosor kakha. Tini hai salo jotono bwkha tongthoklaijak chini India ha kotor joto state gwnangwi, obo hai khe chwngbo tini chini E-Rickshaw Society ni wngwi chwng o Kherengbar Hospital o chwng je chuksak chini sak baithang o sak hamya tongnai rokno, rugi boting jak rokno chwng tiffin kisa khaklaikha, kha swnambaidi. Belai belai khe hambai joto luku nai tongnai rokno. Tei chwng chini president, secretary tei chini members rok tongbaio. Obo hai khe chwng taklai bisio taklainai hwnwi chwng khao uansugwi chwng tini kisa tiffin chamung sak hamya tongnai rokno chwng taklaikha. Tei lai thangnai bisi thamni swkango bo chwng waisa baklaikha. O thangnai bisi rok khe baklai manliya chini jora kisani bagwi. Chwng phainai bwskang salo mankha hwnkhe chwng teisa yak kuar khe chwng sak hamya tongnai rokno yapharwi mananw hwnwi asa khaio. Jotono hambai, bwswkno wngkha ani sak baithang Khumulwng E-Rickshaw Society ni advisor wngwi jotono tini Independent Day, Indian ha kotor yoksama sal jotono kwchang jorao hambai yapharo, bwswkno hambai.